一次把它念完，再一次 Mojiro Shape Lu。 哎呀，时间真的是不够，我下一次再来吧。今天没有念完的，以后再来。是 chatting 聊聊话 ，OK， 拜拜，游戏文字，拜拜。我们现在要来导览、导读吴白露的新闻稿，这是在2011年，在明道大学个展的时候所发表的。那印的并不多，我的老师美术老师许仁老师，还有陈其凯校长，还有我的同学，初中的同学江美姬，还有中部的前辈画家，还有一些资深的画家。他们都到了，自珍老师也到了，那时候也有合影，还有几个画廊的负责人，很多朋友，谢谢你们，还有图书馆的馆长，他们也做了新闻的转播。最有趣的是吴白露，吴白露的台语哦，念起来哦非常有趣，吴白露。那有一位外国人哦，他问过我，就像在桌子的对面，他问我说：“你叫什么名字？”那我想说他是一位黑人嘛，来台湾的外国人，我就慢慢的说：“我叫吴白。”然后还没有念完我的名字，他就马上接枪说：“哦，我知道，你是吴白的姐姐。”吴白是一位歌唱家啊，演唱流行歌的音乐工作者，也是个 superstar。那好啦，我们言归正传，来把这一个朗读出来。这边有光和系列，科学新娘。现在的新娘有时候都用科技的方法来做人工怀孕了。光和系列20F 油画，这个有一系列的啊，这边选了几幅而已。然后光和系列连作之一啊，这也是可以近距离的看一下。然后这个是日本 Yukino Oyama， 在日本，我喜欢画旅，喜欢写生。那最近几年我就比较要认真一点了。加油 ！OK， 吴白露油画个展，2011年，我用 Shape Lu 做开头啊。吴白露油画个展融合表现主义和双翼主义的精神，台湾少女热情走出一片绘画世界。2011年9月28号开始。我选用的教师节，因为纪念我的老师恩师，我有很多很好的老师。在明道大学图书馆一楼展览大厅展出光和系列、美人系列、风景写生，还有速写画本等等。那时候快速速写，因为我胡志强先生胡市长还有签名，然后在我的 sketchbook 那一场都展出了。吴白露的绘画呢，背景来自台湾40年代的生命故事氛围。他1956年生于云林县仑背乡，受学画画是由父亲、母亲的影响而走上绘画、音乐、文学之路。启蒙老师呢，在初中许仁老师，他不讲话，在课堂上不讲话，但是是我非常敬佩的好老师。我觉得身教真的是用无形的那个内心里面焕发出来的气质的感应。他在嘉义协同中学时就认识了，让我自己认识了潜能。1985年代画游日本时，我进入东京大学前校长山本先生，就是山本佳南跟山本利久师母，
的家中，在爱的教育中接触生命心灵思潮的熏染。回国后呢，1991年吴白露又进入台湾画家刘国东老师他的画室，等于算是关门弟子了，还有国立台湾美术馆、东海大学进入里面。 OK， 现在是2022年4月14号午后的时光，录一段影像。然后我刚刚要出门的时候，想到今年的个展，讲到今年的个展，我还没有把我这一段诗在这里面记录一下。森林里的钢琴家，音乐的穿透力在森林中抽象想象，在森林中抽象想象，深刻愉悦的身体心动的呼吸同步，闭上眼睛，轻轻感觉温柔，微开眼睛又见到轻轻舞动的蜻蜓，美丽的翻飞，春天来了。白露诗画派创始人吴白露，我是吴白露。2022年，吴白露 ，B 露油画创作展第46回的美术个展，在凯森艺术，明年也在同一个地点，台中市西区五郎街70号，有机会的话。不要漏了，每年仅有的一次五百路画展。那我们呢，再来回顾一下，Shep Lu 就是五百路油画个展。我在建档的时候用 S 开头，那我的同学一位施义贤院长啊。他就问我，他就说白露，他是我同学嘛。他说白露，这个都用 S S 是什么意思 ？Set Lu，Shaper Lu，Super Lu。我说因为电脑要建档，所以我用 S 开头字，所以也非常的有趣。我们徐瑞呢，用几分钟，我简短的把这一个新闻稿也给念一念，因为。这一张纸印的并不多，然后呢，我自己的美术老师从嘉义协同中学跟我的生物老师，后来他当了16年的协同中学校长，他们到了明道大学去参加了这一次的个展。那光和系列这边，光和系列科学新娘吴白露。20F 的油画，那这个呢也是光和系列，这是连作五百路油画，OK， 然后再来这个是日本 Yukino Yama Ogino Yama 大的山 Yukino Oyama 五百路30F 油画。然后呢，我现在把开幕的导览这个新闻稿给他念出来，我们做一个有声的记录。吴白露油画个展融合表现主义和双艺主义的精神，台湾少女热情走出一片绘画世界。2011年9月28日就是教师节，选用教师节，在明道大学图书馆一楼展览大厅展出光和系列美人，就是一堆自画像，还有风景，就是我到处去画旅写生，旅行写生，还有速写的画本，这4个单元
在那一次的展出。吴白鹿的绘画背景来自台湾40年代的生命故事的氛围。他1956年生于云林县龙背乡，受学画画是由父亲母亲的影响而走上绘画之路，然后绘画、音乐、文学。再走一圈。栽培，这个向日葵，向日葵的苗才开始种。这边是粉扑花，也是小小的粉扑花。OK， 我们来享受一下浪漫的午后音乐。还想要画一画几张图，这个 C， OK， 听到音乐之后呢，我们再来看看下一首曲子是什么。角落都是很漂亮的。asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting, dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small.All of God across to bear, all of God our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I'm asking for this lonely Christmas Eve. 我们再去找那一朵玫瑰花，再不去看看它，就要谢了。Let's shine on one another, the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment, so beautiful. We can make the darkness cease. Rose. For Christmas, Rose. I just want a little peace. For Christmas, I just want a little.给他一个镜头，Be kind to one another, and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year.Had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another,
differences are small. The beautiful garden. All of God across to bear. 感谢有这么美的地方，就在我画室的附近，它就像我的后花园一样。Can we turn the other cheek? 大家帮我整理的这么好。For Christmas, I just want a little peace. 2022年。And if the fate should bless us with a moment of reprieve, 现在的时间是台湾时间下午4:57。对，心之方庭就像是我画室旁边的花园。傍晚我就要来这边走一走，走动。按摩脚底的涌泉穴，顺便记录一下今天的日子。好天气，我就会出来走一走。然后这里呢，不需要有太多的人，然后也可以来看看附近的环境。挺好的，安静地享受阳光也是挺好的。最常常来的也可能是我了。这么好的地方，远山。That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the street.Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace.And if the fate should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness. 每一个人都需要有美好的环境。For Christmas time this year, asking for, we've had enough fighting. Lonely Christmas dying in the streets.Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. All of God across to bear. All of God our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. Let's shine on one another.If the fate should bless us with the moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness. For Christmas, I just want a little peace. Asking for Christmas, I just want a little peace.绣球花季大概也快要将近尾声了。看看午后的阳光，漫步走一下。
有很多网友可以跟我一起作伴。So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas I just want a little peace. For Christmas I just want a little peace.